Umukhulu wena sima Umukhulu ke ay bakhona abantu lo wena ke we ukhona bangekho Umukhulu wena ke we Umukhulu wozama Umukhulu wena ke we oh hallelujah Jesus oh hallelujah ay amen wala uyathengiswa shem oh hallelujah ayeye satana yeye ayeye satana yeye oh yabo uyabona kukhona abashodayo kodwa kusenani Umusa kaNkulunkulu nikhona kodwa nguselelweni nikhona kodwa awunyakaziswe nje uma kuthi yema kusaphila phila sempila Umusa kaNkulunkulu Umusa wona Umusa hayi kukhona masele lapha bo Umusa ebonakele ke la Umusa ayi ushaya ngani nje ushaya Umusa